Bo sa, mi ta kere ku den e pais akinanan nos ta haña oportunidat. Ora bo haña oportunidat, bo tin ku duna bèk. Amo haña oportunidat di a studia, ta gobièrnu a paga pa mi studio. I mi ta kere ku ora ku bo kaba di studia na Hulanda, bo tin ku bolbe bèk. Bo tin ku kontribuí na bo pais. I bo pasa diferente forma. Promé mi tabata ámtenar na Belastingdienst na Kòrsou. I despues m'a traha tambe na Universidat di Kòrsou i duna lès. Ta kosnan ku ta irekesé bo. Pero mi ta kere komo mandatario bo por hasi muchu mas ainda. Mi hopi bia bo ta mira nos profeshonalnan ta para na banda i ta keda ketu. Nan no ta tribi drenta den arena polítiko i duna kontribushon pasobra bo ta hopi krítika. Pero mi ta kere ku nos profeshonal, nos young professionalsnan, nan tin ku yuda pa e kaba di enrikesé e pais aki. Anto mi ke ta spera ku otronan tambe lo sigui e kaminda ku Makana pasobra nos mester di profeshonalnan ku konosimentu, ekspertise, ku eksperensia pa yuda e pais aki pa bai e siguiente stap.